Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑмра эсир Дмитрий Митяева мӗнле пикесем килӗшнине пӗлме пултаратӑр. Мӗнле маникюр пулни ҫинчен пуҫласа политика таран калаҫма май пултӑр вӑл ҫынпала. 25 ҫамрӑк ротаци проектӑн кастингне хутшӑнчӗ. Тӑпӑр-тӑпӑртӑк рубрикӑра эстрада юрӑҫисен пурнӑҫне пур енчен те курӑпӑр. Ку ҫеҫ мар, тата чылай интереслӗ пулӑм пирки пӗлме пултаратӑр. Октябрӗн 27-мӗшӗнче 18 сехетре.